Tere, siin Hubert Libra Luresi tiimist. Kutsun teid vaatama uut videot meie kanalil. Tänases videos räägime fattide vormist. Fattide vorm on saadaval sellistes purkides. Seda on kahes suuruses 75 mm ja 65 mm. Sõltuvalt suurusest leiame 75 mm puhul purgist 8 ussi. 65 seevastu pakub meile sellises purgis koguni 10 sööta. Purgis, kust leiate lisaks meie söötadele ka aroome. Meil on 4 lõhnaversiooni, juust, grill, küüslauk ning lõhnatu variant neile, kes eelistavad mitte kasutada aromaatseid peibutisi. Selle lõhnatu variandi tegimegi just teie jaoks spetsiaalselt. Ja tuleb tunnistada, et fattide vorm on tõesti erakordne peibutis. Võib julgelt öelda, et see on üks Libra Luresi lipulaev peibutisi, mis on loodud tõeliselt ägedate suurte jõeforellide püügiks. See töötab hästi ka trootarea tüüpi püügikohtades, aga on tõhus ka ahvenate püüdmisel. Ei saa salata, selle peibutise suur eelis on juba tema välimus ise. Vaadake neid täiuslikult jäljendatud detaile. Ideaalne vihmaussi imitatsioon, mis meelitab ründama isegi kõige laisemad kalad. Väga lihtne on neid ninapidi vedada, visates selle peibutise lihtsalt vette. Me tagame püügitegevuse ridvaotsa õrnade liigutustega. Sõltuvalt sellest, kas püüate jõel või järvel, tuleb sellele tähelepanu pöörata. Kõik sõltub teist endast, kui agressiivselt te sellist ussi vees liigutate. Soovitame pigem vältida tugevat liikumist, piisab õrnast ridvatipu mängitamisest. Välja arvatud juhul, kui püüame ahvenaid just põhjast tõstes, sest fattide vormiga saab püüda väga kergete peadega, alustades juba 0,8 grammistest wolframpeadest, aga seda võib ka korralikult raskemaks teha, mida näete kohe ka meie akvaariumis. Kui püüame klassikaliselt põhjast tõstes ja tahame sihtida ilusaid ahvenaid, siis ujuv materjal võimaldab meil tegelikult kasutada väga laia valikut rakendusi. Tšeburaška, dropshot, külgtross, kõik need töötavad suurepäraselt. Mõned kalastajad kasutavad seda landi ka Skandinaavias netrikmeetodil. Isiklikult püüan väga tihti, tegelikult kõige sagedamini, lihtsalt tavalise klassikalise peaga, kuid kasutan tehases valmistatud wolframpead ogadeta lendõngekonksul, sest forellipüügikohad, kus ma kalastan, nõuavad seda. Tänu sellele ja väikese helme kasutamisele saan ma väga kenasti esile tuua selle landi eelised. Nüüd vaadake, kui kiiresti saab landi varustada just sellise väikese wolframpeaga. Ogadeta konks, spetsiaalne jämedam koht ehk triip fatti kehal näitab meile, kust kohast võib konksu läbi torgata. Ja see on valmis. Siin võime kasutada ka laiemat konksukaart, et olla kindlam, et kala jääb otsa, kuid tavaliselt pole sellega probleemi, sest see lant vajub võtul väga kergesti kokku. Ja see ongi tore, sest tihti tundub, et kasutame liiga lühikest konksu, kartes, et kala ei jää otsa. Nimelt tänu sellele, et Libra on siin kasutanud spetsiaalset materjali, mis on uskumatult veniv, on see lisaks ka väga elastne. Mida ma selle all mõtlen? Just sel hetkel, kui forell ründab, haakub ta selle sööda külge alati probleemideta. Kalameeste silmis on Libra juba kogu Euroopas tunnustust pälvinud ja peab tunnistama, et mõned inimesed leiutavad meie lantidele tõesti huvitavaid nippe, mille peale me ise alguses polekski tulnud. Sest fattide vormiga, nagu me nägime, püüavad inimesed sageli just nii. Hops, nüüd on meil fatti pooleks lõigatud. Ja saame täiesti teistsuguse landi ning meil on selline fattid vormi poolik, millega saame probleemideta oma jõgede või järvede kalastuskohti läbi püüda. Kõige sagedamini, kui ma seda nippi kasutan, võtan ma sabapoolse osa, aga midagi ei juhtu, kui teete sama ka esiosaga, lihtsalt siis kinnitame landi sellest kohast, kust me pooliku ära rebisime. Ja mis on selle juures lahe, kui meil on purgis 10 lant, siis selle nipi abil on meil tegelikult 20 valmis lant kalastamiseks. Ei jäägi muud üle, kui kala otsima minna. Minu selja taga näete trootseeria lante. Need on saadaval 20 tõhusas, järele proovitud värvitoonis. Sama kehtib ka vattide vorma kohta.
See pole mitte ainult veniv, vaid me püüdsime siin ka värvid viia täiuslikkuseni, kas siis püüda erksate toonidega sogasemas vees või valida hoopis tagasihoidlikumad kollased varjundid. Samuti leiate valikust musta, pruuni, igale maitsele midagi. Vaatame nüüd, kuidas selline sööt vees käitub kõige elementaarsema varustusega, wolframpeaga, millel on okasteta konks ja raske, võimas langus plii peal, mis on eelistatuim ahvenapüügil. Pöörake siis eriti tähelepanu selle sabapoolse osa tööle. See töötab tõesti väga hästi. Aitäh teile selle video vaatamise eest. Loodan, et teile meeldis, et püüate samuti vattide vormaga. Tegelikult me teame seda, sest saadate meile pidevalt pilte just selle landiga püütud kaladest. Kindlasti külastage meie Facebooki, Instagrami, TikToki, jätke YouTube'i kanalile tellimus ning kutsun teid ka meie kontole X'is. Seal kutsutakse meid ka libraluresiks. Allpool leiate lingid kõigile meie sotsiaalmeedia kanalitele. See oleks kõik selles materjalis. Kohtumiseni järgmises videos. Pere!